Imeilus eesti keel. Восхитительный эстонский с Натальей Жураковской. Astusin ämbrisse. Ämbrisse astuma. Сесть в лужу. Tegin vea. Astusin ämbrisse. Välisministeerium astus ämbrisse. FIDE president astus ämbrisse. Ära astu ämbrisse. Ära astu ämbrisse. Ära astu ämbrisse. Kuidas ma ämbrisse astusin? Kuidas 2 korda samasse ämbrisse astuda? Ämbrisse astumise ajastu. Lolliklubi. Astusin ämbrisse. Lollitüng. Torgus õppisid lapsed mitte ämbrisse astuma. Astusin ämbrisse.